Hnub no yog vas thib 8 lub 9 hli ntuj 2010. No yog peb tus xib hwb Ntsuab Ntxhee, peb tuaj plob na, kuj yog hmoov zoo kawg kiag. Thawj hnub xwb yawg twb tua tau ib tug maum lawm mas haib kawg li na. No yog peb lub chaw tuaj so, tuaj plob. No yog ua tsav lub tsheb, pem no yog peb lub theej uas peb nyob hauv noj mov. Ub, pem no yog Vam Suav lub. Ces ntawm no yog peb cov nqaij mos lwj na, peb tua tau peb tug, nws tsis loj, nws me me aiv. Tus nag hmo mas loj lawm, yog tiav hlo hluas nkauj ntawd. Ob nyuag tag kis no ces yog cov nyuag me nyuam yaus tsaib xyoo no xwb. Nej saib nqaij mos lwj mas zoo li no, tsis siv zog tiag, yeej nrhiav tsis tau noj. Tej tsiaj nruab nrag no Vajtswv tso rau hav zoov hav tsuag xwb, yog leej twg nquag plias tuaj nrhiav thiaj tau noj. No yog lub taub hau, yog tus maum, tus nyuag xyuas xwb, tus tua nag hmo thaum tsaus ntuj peb mus ev los. Ho ob nyuag me me tom no, tag kis no, ob nyuag no ces cov nyuag xyoo no xwb. Nyuam qhuav muaj 5 hlis xwb los peb twb muab nws nqa coj mus ua zaub lawm, ua Vajtswv tsaug kawg. Lawv cov ces nqaij dai zoo li no, tej nyuag ces me me luaj li loj zog kauv xwb. Nws zoo li no. Tej no muab coj mus khaws saib ua dab muag. Kev yos hav zoov hav tsuag ces yog zoo li no, ntshaw txog Vajtswv cov tsiaj nruab nrag li no peb thiaj sib tuaj yos. Tsis li ntawd ces peb twb tsis yos. Ces ntawm no yog tseem yog ces ob ceg qab sib los huv si nyob ua ke. Tom no yog Vauv Tsav thiab Lab nkawd cov theej. Peb tuaj pw hav zoov hav tsuag teb chaws no mas yuav tsum ua zoo npaum li no thiaj pw tau, vim rau qhov nws los los nag li yog tsis muaj tej nyuag tsev ntaub no ces peb pw tsis tau. Mas kuj yog nyuaj thiab, txawm tsis muaj tsev tsis los nag los peb yuav tau ua tsev ntaub pw. Tsis zoo li sab ub es yuav xuas nplooj kub yem nplooj tsawb ua pw ib nyuag pliag lawm xwb, peb tsis ua li ntawd lawm. Teb chaws no tsis muaj, txawm muaj los luag tsis pub yus txiav li. Es tab tom yuav sawv taw mus lawm puag pem ib qhov chaw plob. Mas tab tom tsuag tshuaj rau nws lub ris lub tsho kom txhob tsw tsw yus es lawv thiaj tsis hnov ntxhiab. Xib fwb tab tom ready yuav mus tam sim no na. Teb chaws no mas peb xuas hneev nti li no tua xwb os. Phom peb kuj tua thiab tab sis mas phom mas tau noj tsawg. Npaj txhij yuav rov qab mus tua yav tsaus ntuj. Hmo no xav hais tias Vajtswv yuav pub rau peb kom peb ho tua laib ib ob tug cov maum loj loj mas peb thiaj li xav mus tsev. Ncaj lawm. Peb tab tom yuav mus, ob leeg mus pem Thaiv ntag na. Peb peb leeg mus nrad, mus pem, nej plaub leeg nrad ces tas mas. Tam sim no peb yuav mus hlais tub nom tus me nyuam mos lwj na. Es lab kim kawg, Vajtswv tsaug heev, hnub no peb tau ob tug xib fwb lawv kev mus hlais xwb, tus rau nrad lawm ho no peb hlais nom tsuag tus. No yog tus tua na, Mark tua pas tas. Tam sim no yog hnub 9 hlis ntuj vas thib 8 2010, 2010 na. Moj tua na, tua puas tas thaum 4 moos 30 tav su dua ntawd. Loj heev. Hmo no ces peb tsis tau pw li. Nyias me nyuam tub ntxawg tua ntag. Hais rau Mami thiab cov kwv tag nrho, cov tij laug cov kwv tag nrho phib lawm nej na. Number 2 in career. Okay, good. Lub taub hau L no yog tus av tua na, mas nws zoo li no. Ces lam thej dai qhov no, yog tua tib neeg xwb dhia ntshe muaj 30 heev kawg los 50 yaj ces tuag kiag. Xub xub thaij pem mas yog lub taub hau thiab plaub daim tav, ho nram no yog cov ncej puab na, plaub ceg ncej puab. Ces ntawm no yog cov tes, cov ncej puab thiab ob daim tav nyob nram kawg no. Peb tuaj plaub hav zoov tua mos lwj ces yog tau nqaij zoo li no na, kev cia siab tuaj plob yog zoo li no thiaj cia siab tag npaum li no. Mas zoo siab heev na, ua Vajtswv tsaug kawg. Tej no yog koob hmoov ntawm Vajtswv, Vajtswv kuj pub koob hmoov ntau heev rau peb. Lub taub hau loj heev npaum no. Txog ib leeg ev os. Nqaij auj qab kawg Vajtswv cov tsiaj no. Nej saib mas tej thooj tej thooj loj tas tas lawm. Tus ntawm no yog tus tub Nom Tsua tua thaum 5 moos tawm tsaus ntuj ntawd, hnub qaij zog xwb. Ces yog tua lawm tua tom qab zog, muaj tus mas tua thaum 4 moos kheeb. Nyuam qhuav tav su dua nyuam qhuav nce ntoo nto plaws xwb ces muaj twb tua lawm. Ho tub Nom Tsua tus no ces dhia cuag kauv tus hlua los yog txais xwb, teg ua nws tsa hlo. Mas zoo siab kawg na, mas nqaij ntau heev. Peb xya leej peb tua tau tsib tug thawj hnub ces xib hwb tua tau ib tug maum thaum tsaus ntuj. Lab tua ib hneev sawv ntxov tsis raug tab sis mas tsis ua cas, lab tus ces tsis ua cas, ho xib hwb tus ces peb twb mus muab hlais los ua ntej los rau tod lawm. Ntawm no yog peb lub chaw uas noj, ua noj ua haus, peb nkaum hauv no, los nag los peb nyob hauv no noj mov. Es nws zoo li no na. Ntawm no yog peb txhais taw auj. Leej twg tua tau ces sib txiav ib txhais ib txhais los ua lav tham hais tias tau tiag tiag lawm no. Ho cov sab tom no yog es nyob hauv hnab no yog hnyuv plab hnyuv quav na, ntau heev, tsis yog tsawg tsawg na. Ces ntawm thaj chaw peb tuaj pw no ces yog nws zoo li no lawm. Muab tus ntoo zaub nkauj no los rau sab tom no, tim no yog Meskas tua tau mas lawv dai rau cov nqaj tim no tab sis peb tsis dai tim deb dhau. Peb pw puag tom no ces ntawm no ib lub ceem dawm loj heev, ces peb dai ze ze ntawm peb pw xwb. Muaj dab tsi los peb thiaj saib xyuas tau. Ces no yog peb tej tsheb, Vam Suav lub tsheb, lub Liab Liab na, wb lub, niam lub vees, ib caij tua plob no xib hwb Ntsuab Ntxhee lub rhav. Es tam sim no lawv mus plob tag lawm yog 6 moos 40. Kuv sawv los tshuav Moj wb ob txiv tub wb tsis mus plob. Tam sim no tab tom muab cov nqaij coj los ua pawg es faib nqaij na, faib ob tug me nyuam me me ua ntej. Tub Nom thiab Vam Suav nkawd tab tom faib nqaij. No yog ib pawg ib pawg nqaij lawm, nkawd tab tom faib ntag. Xib hwb Nom Tsua, Vam Suav, lawv tab tom muab ob tug maum, ob tug xyuas maum ntawd coj los hlais ua ke. Nws mus ntau heev. Faib tas ob tug no mas faib tus maum loj loj uas ab tua. Ntau tiag, peb mas lom zem tiag. Nej saib peb tau koob hmoov ntau tiag. Ces lauj kaub tab tom hau no yog cov quav iab na, qab tas tas os. Peb sawv daws mas cia siab quav iab nkaus xwb na. No yog cov pob txha tej hau lauj kaub no los qab tshaj li, qab tiag. Nej saib cov quav iab no mas cov sawv daws niaj hnub cia siab yuav noj. No Uncle Lab tseem tab tom ci cov nqaij mos lwj rau peb noj lawm. Peb saib no yog nqaij tshiab nqaij ci os, qab kawg no. Yog tseem phwj tej tsog ci rau peb noj lawm. Qab kawg. Yog muaj ib qho kuv noj tam sim no qab kawg. Qab ib yam nkaus yog nqaij mos lwj no. Tam sim no hlais cov nqaij tiav log lawm ces pib faib ntag. Yuav pob ua pawg, vauv Tsav Txhiaj, Vam Suav yog ua tus faib nqaij. Ub, ntau tau. Me nyuam, nej saib nqaij mas ntau tiag. Ob tug, ob tug cov nqaij yog cov no. Phawj los luaj li ib tug thiab xwb. Yog mas, thiab phawj muaj nqaij zos. Cov phab ej tua lawm, cov phab ej plob, cov no mas tib co kws plob xwb, los ncaj leej twg ces yeej tsis dim tag nrho li. Nqaij ntau tshaj plaws, tsis muaj ib zaug zoo li zaum no. Zaum no mas yog zaum peb tau special txawv tag nrho txhua xyoo. Moj thiab Vam Suav Lab lawv tab tom hlais tus maum loj loj uas nag hmo Moj tua. Tag nrho cov nqaij no yog ib tug maum nkaus xwb. Ntau tas. Peb nqa mas peb xya leej ev xa ua tav ntom tas cov yawg. Noj nqaij nruab nrag tsis yog dog dig. Taw mos lwj zoo no, txhais nyuag zoo no tab sis thiab mas tsis pom li os. Pom li. Zoo lub caij lub nyoog peb tau tuaj ua ke, ib sim neej xyov yuav muaj pes tsawg zaus tau ua ke li no. Peb tuaj plob los tseem kawg thiab.